La madrugada late húmeda y viva. La selva exhala calor, vapor, gritos ahogados de aves nocturnas y el murmullo sagrado de las hojas. En el corazón de esa respiración ancestral hay un lugar escondido entre raíces retorcidas y piedras cubiertas de musgo, donde el tiempo se detiene. Allí, entre sombras preñadas de vida y muerte, ella yace, el vientre agitado, los ojos cerrados por el dolor, pero atentos como cuchillas. El cuerpo de la jaguar brilla con sudor y sangre, sus patas tiemblan. El instinto ordena, es la hora, y no existe nada más que lo que deben hacer. Con un chasquido sordo, la primera cría resbala hacia afuera como un fragmento de mundo recién parido. La jaguar lame, limpia, sopla vida sobre ese pequeño cuerpo manchado, aún ciego e indefenso. La segunda llega enseguida, luego la tercera, 3 corazones diminutos latiendo bajo la piel caliente de una madre transformada por completo en bestia. Ya no es solo felina. Es útero de la selva, diosa de colmillos y garras, guardiana del grito silencioso que sostiene la cadena de la vida. La cámara se hunde en los detalles, la pulsación en la yugular de la madre, el moco escurriendo sobre la tierra, sus ojos dorados brillando con una mezcla de cansancio y poder. Los primeros minutos de vida de las crías son puro contacto, olor, calor. Ningún sonido humano toca ese santuario. Es la selva en su forma más cruda, donde cada aleteo, cada gota de rocío, cada respiración de un lagarto es una nota en la partitura viva del planeta. La madre lame a los pequeños con violencia y ternura. Su hocico tiembla. Incluso mientras cuida, olfatea el mundo. Porque lo sabe, la selva no está pura. Hay algo diferente, algo extraño en el aire. No es solo humedad o depredadores naturales. Es un olor metálico, leve, distante, pero intrusivo. La jaguar se endurece por un instante, como si una voz interna susurrara, «Prepárate». Luego vuelve a las crías, envolviéndolas con su cuerpo como una muralla viva, corazón de guerra y nido de protección. A su alrededor, la selva respira con cuidado. Es como si la naturaleza reconociera la gravedad de ese nacimiento. Los monos se retiran, los armadillos desaparecen, incluso los insectos parecen moverse con reverencia. Porque hay algo sagrado en parir en la selva, algo que ni el más feroz de los depredadores se atreve a interrumpir. Y es allí, entre el latir de las raíces y el murmullo de la tierra, donde la jaguar comprende. Todo ha cambiado. Ya no se trata de ella. Con cada segundo que pasa, su alma se cose a esos 3 cuerpecitos. Siente cuando tiemblan. Percibe el momento exacto en que uno solloza de hambre. Es puro instinto, pero también un nuevo tipo de conciencia, la de una hembra que mataría con los ojos cerrados para defender lo que ha parido. Horas después, aún bajo la profunda oscuridad de la selva, las crías duermen pegadas a su madre, pero sus oídos, aunque tan pequeños, se mueven con cada sonido. La selva es vasta y cruel, y en las noches que vendrán conocerán el sabor del miedo, el roce de la muerte, el valor del silencio. Pero por ahora, en ese útero vegetal, envueltos en calor animal y savia, hay una ilusión de paz. Y la jaguar, aunque exhausta, no cierra los ojos. Su mirada permanece abierta, fija en algún punto invisible entre los árboles, porque ella sabe lo que las crías aún no saben. El mundo no respeta la vida, y tarde o temprano intentará llevárselas, y cuando eso suceda, estará lista para matar, o morir, pero nunca retroceder. El día no nace en la selva, irrumpe. La luz no es gentil, invade como un cuchillo entre los árboles, filtrada en haces violentos que desgarran la oscuridad, revelando la cruda realidad de la jungla. La madre jaguar despierta antes de que el sol toque su piel. Su cuerpo aún lleva las marcas del parto reciente, músculos tensos, costillas a la vista, patas empapadas de barro seco y sangre seca, pero no hay espacio para la debilidad. Las crías, todavía pequeñas y torpes, se enroscan unas con otras como carne viva soñando, y ella lo sabe, debe cazar, porque la leche exige carne, y la carne exige muerte. Las esconde bajo hojas gruesas, cubriéndolas con restos de piel y el olor de su propia orina, un camuflaje ancestral contra los depredadores. La senda que sigue es silenciosa,
pero cada paso es una sentencia. Su olfato agudo la guía hacia un territorio conocido, un antiguo corredor de caza que su clan dominaba desde generaciones. Pero el olor ha cambiado. Hay muchas menos presas. Los sonidos se han desvanecido. La selva parece más vacía, como si se estuviera replegando. Aún así, ella avanza. El estómago arde. Los dientes pican. Debe alimentar el hambre del vientre, un hambre que ya no le pertenece, sino a aquellos que salieron de dentro de ella. El primer olor es de un pecarí herido. Lo ve cojear tropezando entre las ramas. Sería una presa fácil si no estuviera cubierta de un olor extraño. Aceite, algo que no pertenece a la selva. La jaguar retrocede. Siente al instinto gritar. Eso no es caza, es trampa. Gira el cuerpo y parte hacia otro rumbo, más profundo, más oscuro. Allí, en el límite entre la seguridad y el infierno, cuando finalmente encuentra una capibara solitaria junto al río, el ataque es rápido, cruel y silencioso. Garras al cuello, mordida en la base del cráneo. La sangre salpica, caliente y roja sobre el pelaje dorado de la jaguar. No saborea, carga, con esfuerzo. Arrastra la presa de vuelta hasta sus crías como una ofrenda. El camino es largo, y el olor de la muerte se esparce. Los buitres la siguen desde lo alto, pero no le importa. El hambre de los suyos exige sacrificio. Al llegar a la guarida, las crías despiertan con el olor de la madre, y más aún, con el olor de la caza. Todavía no saben qué es matar, pero sus cuerpecitos ya tiemblan de emoción. La jaguar desgarra un trozo de carne con los dientes, mastica y los alimenta con la leche escurrida de sus entrañas. Es una danza, un intercambio. La carne se vuelve leche, la leche se vuelve vida, vida que algún día se convertirá en garra. Pero no todo en la selva baila al mismo ritmo. A lo lejos hay sonidos que no pertenecen al lugar, chasquidos secos, gritos humanos, un motor. La jaguar se paraliza, las crías también. Ella huele el aire. Hay algo nuevo, algo intrusivo, algo incorrecto, y entonces los ve. A lo lejos, casi imperceptibles entre los troncos, las primeras señales del enemigo. Huellas anchas, olor a pólvora y una cuerda con huesos colgando. El territorio está siendo invadido, la selva marcada. La guerra ha comenzado, pero ellos aún no lo saben. Esta madre no huye, esta madre muerde. Acuna a sus crías con el cuerpo, como si su carne pudiera protegerlas del mundo. Pero sus ojos ya no son solo de hembra, son de asesina. Ella caza, ella sangra, pero si la amenaza se acerca a sus crías, se convertirá en el propio infierno. La selva despierta con un sonido que no le pertenece, un sonido seco, metálico, desafinado. No es el rugido de una anta ni el gruñido de un perezoso gigante, es algo artificial, con olor a pólvora y sudor agrio. La jaguar lo percibe antes incluso de abrir los ojos. El sonido llega con el viento, cortado, casi tímido, pero trae consigo una verdad que ninguna madre ignora. Ellos están cerca. Se levanta en un impulso brutal. Las crías aún duermen, apiladas unas sobre otras como carne cruda soñando. El suelo alrededor está marcado con huellas, demasiado pequeñas para ser suyas, demasiado erráticas para ser de presas. Son huellas infantiles, pero entre ellas hay una más grande, profunda, con doble surco, una bota, un humano, un hombre. Alguien pasó por allí, y no fue por accidente. El instinto late con fuerza. Toda la selva contiene la respiración. La jaguar huele el aire, cigarro, metal, jabón industrial y algo más, algo podrido, un cadáver en descomposición, una advertencia, una carnada. No hay miedo en ella, pero el instinto ruge. Empuja a las crías con el hocico hacia una espesura y sella la entrada con hojas y barro. Lloriquean, ella gruñe en silencio. Obedecen, entonces parte, sin hacer ruido. Cada paso, una maldición no pronunciada. Cada músculo contraído como una flecha viva. Sus ojos cortan la selva como cuchillas. Sigue el olor. Su sangre canta. La selva, silenciosa, la observa. En medio del sendero, una serpiente cruzando, negra, de ojos opacos. Ella la mira durante 3 segundos. La serpiente no se mueve, como si dijera, vuélvete.
pero no lo hace. El olor del hombre es más fuerte ahora, la sangre derramada, la carne colgando de un gancho oxidado entre dos árboles, un armadillo partido en dos, y en el tronco, una trampa. El metal brilla como diente de bestia maldita, y allí, a pocos metros del cebo, él está, el humano, sentado, camuflado, camisa desgastada, gorra de cuero, un rifle sobre la rodilla, cigarro en la boca, ojos fríos, uno de esos que mata por placer. Ella no ruge, no avanza, no huye, solo observa, siente. Ese hombre ya ha matado una jaguar antes. Su olor lleva el miedo de otras hembras. La selva lo detesta, y ella también. Lento retrocede, pero antes de desaparecer ve algo colgando de su cintura. Un collar, hecho con colmillos, y uno de ellos no es de jabalí, ni de zorro, es de jaguar. Reconoce la curva, el tamaño, el brillo. Su mandíbula se aprieta, la garganta hierve, porque ese colmillo pertenecía al padre de sus crías. Ella lo recuerda. El dolor pulsa como una mordida interna. Regresa a la guarida como quien regresa de la guerra. No lleva heridas visibles, pero cada paso arrastra el peso de una memoria reabierta. Entra en la espesura. Las crías la reciben con alivio, pero no las toca, no lame, no canta, solo se acuesta y escucha, porque la serpiente no se movió, porque el armadillo fue desgarrado, porque el hombre lleva el diente de su antiguo compañero, y porque, en silencio, la selva ha declarado la guerra. En medio de la noche, una de las crías se arrastra hacia afuera. La madre duerme con los ojos abiertos. Él se aleja unos metros, fascinado por la luz de una luciérnaga. La selva lo acoge, hasta el chasquido, un ruido seco, un silbido de hierro. La cría grita, pero no es un disparo, es pánico. Es el sonido de una mandíbula de metal cerrándose, una trampa, su pata entre dos hojas de acero, sangre, llanto, y luego el silencio. La madre se despierta como si un rayo le atravesara la columna. Corre, encuentra a la cría herida, intenta liberarla. Muerde el hierro, se lastima la boca. La cría gime. La otra observa, aprende qué es el dolor, aprende qué es el hombre. A la mañana siguiente, la jaguar carga a la cría herida entre los dientes, no como presa, sino como un pedazo de ella que ya no puede caminar. Sus ojos han perdido el brillo, pero dentro arde un fuego antiguo, una hembra herida, una madre con sed de venganza. Y el hombre no tiene idea de lo que ha despertado. El olor de la muerte no es lo que los humanos creen. No es solo podredumbre, moscas o sangre seca. Es más denso, más sutil. Es el vacío en el aire, la ausencia de sonido donde antes latía la vida, el sabor metálico en la lengua, aunque no haya herida en la boca. Y ahora es lo que domina la selva. La jaguar lo siente primero en la pata. La tierra está demasiado fría. Luego en el oído, los pájaros dejaron de cantar. Después, en el hocico. Cada brisa que sopla trae una advertencia. El territorio ha sido violado, no por otro depredador, sino por algo que caza sin hambre, mata sin propósito, destruye sin culpa. Los hombres dejaron su marca. La cría herida agoniza en silencio. La trampa cortó profundo. Ella intenta lamer, intenta calentar, pero él se muere lento. La otra cría, aún sana, observa. Y esa mirada, puro miedo, impotencia, es como una flecha que atraviesa el pecho de la madre. Toda la selva parece haberse detenido para presenciar el inicio del luto. Pero ella no va a enterrar, no mientras quede un soplo. Arrastra al cachorro con los dientes hasta un arroyo, le lava la pata. La sangre tiñe el agua, los peces huyen, los monos aúllan a lo lejos, como si toda la selva susurrara, no hay retorno. Y entonces lo ve, cerca de las orillas, donde antes había barro y helechos, ahora hay rieles metálicos, senderos hechos por los hombres, no trenes, sino caminos sistemáticos, organizados, con cuerdas, marcas de neumáticos, estacas. La selva ha sido mapeada, dividida, invadida. Trozos de ella están siendo arrancados como si fuera un cuerpo que puede ser diseccionado. La jaguar huele más trampas, detecta el olor de diésel, orina humana, café agrio,
carne podrida dejada como cebo. Esa noche, la cría herida deja de moverse, no grita, no tiembla, solo se congela, ojos vidriosos. La respiración cesa. La madre no emite sonido, no lame, no aúlla, solo lo sostiene entre las patas, como si la carne aún albergara alma. La otra cría se acerca, lame a su hermano, ronronea suave, pero nada despierta ese pequeño cuerpo. Está frío, muerto, y el aire cargado de silencio pesa sobre cada ser vivo en la selva, como si la jaguar hubiera enterrado algo más profundo que un hijo, como si hubiera sepultado la última ilusión de seguridad. A la mañana siguiente, la jaguar cava con las patas, no como felina, como humana, desgarra la tierra con furia, clava las garras en el suelo como quien arranca un órgano de la selva. Entierra al cachorro, lo cubre con hojas, gruñe, luego lame a la cría que aún respira. Sus ojos ya no son los mismos, están oscuros, mojados, pero no de tristeza, de odio, de una fuerza ancestral que sube por la columna y explota en sus pupilas. Ahora lo sabe, los hombres no van a detenerse, y si ellos no se detienen, ella tampoco. Por la tarde, se arrastra hasta los bordes del bosque, lugares donde nunca cazó, donde el olor humano es fuerte, donde los troncos tienen marcas de cuchillo, donde huesos de animales yacen apilados como ofrendas torcidas. Allí encuentra la primera señal de que los cazadores no solo están matando, están coleccionando. Pieles extendidas, dientes colgando de hilos, corazones secos en frascos de vidrio. Están convirtiendo la selva en un trofeo pútrido, pero la selva no es pasiva. Observa, responde, y ahora, a través de la jaguar, prepara su respuesta. En lo alto de una roca, al borde de un acantilado, la madre jaguar ruge por primera vez desde el parto. Un sonido que atraviesa árboles, ramas, senderos, que eriza hasta a los murciélagos en sus cuevas. Es el grito de una hembra que ha perdido, pero también de una que va a destruir. La selva oscurece antes de tiempo. El viento cambia, las aves huyen, y en el campamento de los cazadores, mientras uno limpia su rifle, se escucha un rugido lejano. Uno de ellos se ríe. El otro dice, eso fue cerca, pero ninguno entiende. No es solo una jaguar, es la selva gritando a través de ella, y ya eligió quién va a morir primero. La selva, antes palpitante, ahora parece enferma. Las raíces ya no vibran, los troncos no susurran, los pájaros han migrado lejos, la selva llora en silencio, y la jaguar lo siente como si algo ancestral estuviera muriendo, pudriéndose desde adentro, como si cada árbol caído dejara un agujero en el corazón de la tierra. El olor a madera quemada se mezcla con sangre seca y orina humana. Es una mezcla venenosa, indigesta, un perfume de profanación. Y en medio de este lamento vegetal, la jaguar toma una decisión que ninguna otra hembra de su linaje se atrevió a tomar: llevar a su cría sobreviviente más allá del límite prohibido. Ese lugar tiene un nombre entre las bestias, un nombre que no se pronuncia, solo se evita: el territorio negro, el valle de los árboles muertos. Un pedazo de selva devastado por antiguos incendios, abandonado incluso por los cuervos, donde no crece vegetación y el suelo huele a muerte caliente. Los felinos más viejos decían que allí la selva no respira, que allí los espíritus de los animales cazados aún vagan con dolor, pero la jaguar no teme a los espíritus, teme a los hombres, y sabe, donde el humano destruye incluso la tierra, no regresa. Es el único sitio donde quizás su cría pueda vivir un día más. La travesía es brutal. El calor del suelo quema sus patas. No hay sombra, solo esqueletos de árboles retorcidos como brazos de muertos pidiendo auxilio. La jaguar avanza con la cría entre los dientes, ojos en llamas, respiración densa. A su paso, deja huellas profundas y silenciosas, como cicatrices en el cuerpo de la tierra. Allí, entre cadáveres vegetales, comienza a ver cosas. Primero siluetas, luego sonidos sin fuente. Un susurro, un silbido, no humanos, pero tampoco animales. Memorias vivas, como si el lugar sangrara recuerdos de todo lo que ha muerto allí: venados, osos hormigueros, cachorros, incluso otras jaguares. La madre lo siente en el cuerpo, la garganta se cierra,
Las patas pesan, está siendo observada, pero no por algo que respira, por algo que recuerda. La cría se encoge, temblores recorren su cuerpo. No es solo cansancio, es miedo puro. La jaguar lo envuelve con su cuerpo como cáscara, como capullo, pero ella también comienza a temblar. El aire allí no entra a los pulmones, es demasiado denso, demasiado sucio. Saliva espesa llena su boca. El cuerpo quiere caer, pero algo la sostiene, el instinto. A lo lejos, lo ve. Un montón de huesos, cientos, tal vez miles, un cementerio informal de bestias. En el centro un árbol calcinado, completamente hueco, de donde emana un humo blanco, fino, constante. La jaguar se acerca. Dentro del árbol, marcas, zarpazos, colmillos, cicatrices que narran historias. Allí, grabada en la madera quemada, una imagen. Una jaguar con 3 crías, su cabeza arrancada, su vientre abierto. El mensaje es claro. Ya estuvieron aquí antes. Mataron, rieron. Retrocede, pero pisa algo. Un collar, hecho de dientes, de colmillos. Uno de ellos es de felino, está rajado, antiguo, cubierto de moho. Un resto de guerra. La jaguar lo lame. Siente el sabor. Reconoce. Es el mismo olor que el collar del hombre que vio en el campamento. Los cazadores pasaron por allí. Muchos. Dejaron sus trofeos. Pero no se llevaron todo. El lugar quedó maldito. Y sin embargo, en ese suelo envenenado, entre gritos que no se oyen y cenizas que no enfrían, la jaguar encuentra algo. Un sendero. Un túnel antiguo, abierto por armadillos y jabalíes, que conduce a un valle olvidado. Allí, entre montañas y piedras, aún queda algo de verde. Un lugar donde tal vez pueda esconder a su cría. Pero para llegar, debe cruzar el epicentro de la maldición, el claro del árbol quemado, donde los huesos aún vibran con el calor de la masacre. Cierra los ojos por un instante y escucha, no con los oídos, sino con la sangre. Y lo que oye no es humano ni animal, es un llamado, una voz ancestral que sube por las raíces muertas, algo que dice, no huyas, quédate, véngate. Pero ella lo sabe, aún no es la hora de la furia total. La cría debe vivir. Así que guarda los instintos como cuchillas dobladas y entra en el túnel, mientras la selva detrás de ella observa y susurra. La jaguar ha vuelto, pero ya no está viva como antes. Está poseída. El túnel, excavado por la propia agonía de la selva, no es solo un camino, es una garganta. La tierra se traga a la jaguar y a su cría como si masticara su última esperanza. Dentro, el aire es espeso, húmedo, cargado de silencios ahogados y secretos que gotean desde las raíces. El suelo no está cubierto de hojas, sino de restos, fragmentos de esqueletos, dientes diminutos, pedazos de pico, vértebras rotas, como si ese corredor subterráneo fuera el intestino de algo más grande. Una selva viva, herida, hambrienta. La jaguar avanza con la cría pegada al vientre. Sus ojos se adaptan a la oscuridad. Su visión nocturna capta cada sombra palpitante. Pero allí, lo que importa no es lo que se ve, es lo que se siente. Porque los huesos hablan, no con palabras sino con temperatura, con olores antiguos, con memorias incrustadas en el calcio. Cada paso es un susurro distinto, una capibara que murió del susto, una anta destrozada por matadores, un aguaraguazú colgado vivo hasta secarse. Los huesos lo cuentan todo, y la jaguar escucha. La cría ronronea abajo, asustada. Su cuerpo tiembla, pero la madre lo sujeta con la cola, sin detenerse. Sabe que si se detiene allí, algo la devora, no un depredador, sino el pasado. Porque todo en ese túnel es duelo fosilizado, y ahora ella forma parte de él. Al final del túnel, una salida de piedra se abre sobre una meseta oculta, un valle secreto entre murallas rocosas, donde la vegetación aún crece salvaje, aún late verde. Un rincón sagrado que escapó de la devastación, como si lo hubiera protegido algún pacto antiguo. Pero allí no hay paz, solo tiempo suspendido. La jaguar avanza, inspecciona, deja descansar a la cría. Sus patas se hunden en el pasto como si tocaran carne viva. El silencio es más denso,
No es ausencia de sonido, sino presencia de escucha, como si los árboles aún estuvieran prestando atención, como si todo allí supiera que ella ha llegado. Encuentra una piedra cubierta de musgo y se acuesta, todo el cuerpo exhausto, pero los ojos siguen abiertos. Olfatea, y entonces lo percibe. Incluso allí, donde no hay humanos, hay rastros de ellos. Un trozo de tela militar rasgada, una bala oxidada, un botón corroído. Estuvieron en todas partes. Profanaron incluso lo imposible, pero cuando la cría se acerca a la entrada de una cueva y empieza a ladrar, la jaguar lo siente. Dentro, más huesos, muchos, antiguos, pero no solo huesos de animales, huesos de hombres, algunos aún con cuchillos clavados entre las costillas, un cráneo rajado por una garra, una columna vertebral mordida. Esa cueva fue escenario de algo que ninguno sobrevivió para contar. Ella entra despacio, con la cría detrás, y ve, en las paredes de la gruta, marcas, grabados primitivos hechos con sangre y carbón, jaguares, hembras, cachorros, hombres armados, fuegos, disparos, pero también un círculo, un símbolo de venganza. Allí, en ese útero de piedra, la selva dejó grabado su mensaje. Por cada jaguar muerta otra se levanta. Por cada cría cazada, un espíritu despierta. La jaguar lame a su cría. Sus ojos se clavan en la pared y por primera vez comprende. No es solo un ser vivo, es parte de una línea, de un ciclo, de una maldición. La selva no olvida. Los huesos no mienten. La hembra que enterró a su hijo ahora lleva el peso de todas las demás. No está sola, es la próxima y tal vez la última. Al salir de la cueva, levanta la cabeza. El viento cambia. El olor de los hombres vuelve. Se están acercando, pero ahora es distinto. Ella conoce el lenguaje de los huesos. Sabe dónde atacar. Se ha convertido en la memoria viva de la selva. Y a las memorias, cuando muerden, matan despacio. La noche cae como un trapo pesado empapado, rasgado por las puntas afiladas de los árboles. No es una noche común. La luna, partida por la mitad, flota sobre la copa como un ojo herido. Una mitad brilla, la otra sangra sombra. La jaguar, inmóvil en lo alto del altiplano, observa. Sus pupilas dilatadas reflejan esa luna como espejos astillados. La cría duerme bajo su cuerpo, agotada por la travesía, ignorante del presagio. Pero ella lo siente. La selva me un aviso. Esta es la noche del giro. El viento trae un olor conocido, no solo humano, ese humano. El mismo olor del collar, la misma podredumbre que llevaba en las presas de una casa antigua, la misma sangre que empapó la tierra cuando murió su compañero. Está cerca y no está solo. La jaguar desciende con el cuerpo pegado al suelo, invisible como sombra, silenciosa como espíritu. Cada paso es una declaración de guerra contenida. Sigue el olor como si fuera una línea de fuego invisible quemándole las fosas, hasta que oye voces, risas, troncos crepitando, gritos borrachos de cerveza y soberbia, hombres, 4, 5, hechos de carne y arrogancia, sentados alrededor del fuego, hablando alto, demasiado idiotas para notar que la selva no está en silencio, está esperando. Uno de ellos levanta un collar. Es él, el viejo, el cazador, el rostro curtido, arrugado como cuero seco, los ojos pálidos, hundidos, vacíos de empatía. Sostiene el collar de colmillos y dice algo como: «Esa fue mi mejor caza». Los demás ríen. Uno alza un rifle, otro muestra una oreja seca colgando de un hilo. Trofeos, reliquias del dolor de otros. Ríen, pero la selva, alrededor, no ríe, ni respira, solo espera. La jaguar los observa, desde arriba, desde una roca, quietud de estatua pensante, pero la sangre dentro de ella hierve como río de lava, los ojos fijos en ese collar, en ese hombre. En el crujir del fuego, el humo sube llevando el olor de carne asada, carne de felino. Ella reconoce, están comiendo jaguar, su mandíbula se contrae, el músculo pulsa, pero no ataca, aún no. La cría está escondida y sabe que si ataca sin pensar, muere.
y todo muere con ella. Debe elegir quién muere primero. Uno de los hombres se aleja a orinar, entra en el bosque, ríe solo, llama a los amigos. Nadie responde. Entonces lo siente. El viento cesa, el sonido se apaga. Las hojas no se mueven, y el olor cambia, gira lentamente, y ve dos ojos amarillos, fijos, brillantes, sin parpadear. El primer grito no se oye. La garganta se cierra antes. La garra abre el abdomen con precisión ancestral. Las vísceras caen calientes. Él aún está de pie cuando la sangre le baja por el cuello. Después, silencio. Los demás lo notan demasiado tarde. Uno dice, ¿dónde está tu niño? Y la selva responde con un crujido seco. ¿Una rama rota? ¿O un hueso? El viejo se levanta. El collar colgando del pecho. Apunta el rifle. Los otros retroceden. Confusión, tensión. Una sombra cruza entre ellos. Un chasquido. Un disparo a la nada. Nada. El silencio vuelve. Pero ahora da miedo. El fuego tiembla. Las llamas bailan como si supieran lo que viene. Y entonces aparece, no como fiera, sino como leyenda. Su cuerpo surge de la oscuridad, como si naciera de la propia tierra. Los ojos no brillan, arden. Su pelaje manchado de sangre y barro. Las garras mojadas. La mandíbula cerrada. Los hombres gritan, pero sus sonidos no la tocan, porque ya no es solo una jaguar. Es una maldición con forma, una venganza con colmillos. No corre, camina, mira uno por uno, elige, y cuando salta, el cielo entero parece caer. La luna partida sangra sobre las ramas. La selva despierta en rugidos. Los gritos de los hombres no se oyen, porque la selva los traga. Uno por uno. El viejo dispara. El tiro le da en el hombro. Ella se tambalea, pero no huye. Sangra, pero no siente dolor, porque allí, bajo esa luna rota, su cuerpo es solo un canal. Es el espíritu de la selva con garras, y él aún está vivo, pero no por mucho tiempo. Corre, no por instinto. Eso ya lo perdió. Corre por miedo, ese miedo que pudre desde dentro, que arranca al hombre de su cuerpo y lo convierte en carne sin rumbo, escupida por la desesperación misma. El viejo cazador tropieza en el barro, resbala en la sangre de un amigo muerto. Ya no distingue suelo de hoja, ni hoja de carne. El rifle pesa como cruz. La respiración raspa la garganta, y el corazón no late, martilla, porque entendió demasiado tarde. La selva no es lugar para cazar dioses. Se crió en la brutalidad. Hijo de Sertanejo, nieto de arriero, mató su primera ocelote a los 12 con una escopeta prestada. Coleccionó pieles como quien colecciona pecados. Cada disparo era un silencio más en la selva, pero ahora lo siente, como si todos los ojos que apagó lo estuvieran mirando de vuelta. Y la líder de ellos lleva pelaje manchado y ojos que nunca parpadean. La jaguar no corre detrás, caza como si tocara tambores con las patas. Cada paso, un golpe, cada salto, un acorde de furia. Ya sangra, el hombro pulsa, la costilla se abre, pero sigue, porque el dolor no es un límite, es una promesa. El viejo se esconde en una grieta de piedra, una formación rocosa que usaba como refugio en otras cacerías. Dentro, arma el rifle con manos temblorosas, apunta a la entrada, dedo en el gatillo, el collar de colmillos pegado al pecho sudado. Susurra una oración torcida, pero la respuesta no es humana, es un gruñido bajo, húmedo, profundo, de esos que no salen de la garganta, nacen de la columna, y está dentro de la cueva. Ella entró antes que él. Los ojos de la jaguar brillan en lo hondo, donde ni la linterna alcanza. El arma tiembla, él aprieta el gatillo. Nada, se traba, grita, pero el grito es tragado por la oscuridad viva. Cuando ella salta, es como si la cueva explotara en pelos y garras. El impacto lo lanza contra la pared. El arma cae. Él intenta tomar un cuchillo, pero la jaguar muerde su brazo como quien arranca la memoria de cada disparo que dio. El hueso cruje, la sangre fluye, pero ella no lo mata. Aún no. Lo mira a los ojos, y allí, en esa mirada vacía de quien nunca conoció el remordimiento, ella busca alguna chispa, algún arrepentimiento. No encuentra. Entonces,
le lame el rostro, despacio, como quien prueba el sabor de la culpa, y lo deja vivo, porque hay heridas peores que la muerte. Arrastra su cuerpo hasta la entrada, y ruge tan fuerte que los árboles tiemblan. Luego escupe el rifle roto sobre su pecho, coloca el collar encima, y se va. No por misericordia, sino por justicia, porque ahora él es una advertencia, un cadáver que respira. Al amanecer el viejo despierta con un brazo inútil, la boca seca, el rostro marcado por garras. Los otros cazadores ya no existen. Algunos fueron destrozados, otros devorados por la selva, y el campamento carbonizado, como si la misma mata hubiera encendido fósforos de venganza. Repta hasta el río más cercano, pero cada animal que encuentra lo ignora. Los buitres no lo pican, las ranas no saltan, las serpientes no huyen. Ahora es parte de la selva, pero no como depredador, como maldición ambulante. Mientras tanto, la jaguar vuelve al valle escondido. La cría la espera, sus ojos grandes, abiertos. Al verla, corre hacia ella, aún cojeando de la pata mal curada. Ella lo lame, cierra los ojos, y por primera vez, desde el nacimiento, ronronea. Pero desde lo alto de un árbol, una lechuza observa, y en el susurro del viento, la selva repite una nueva verdad. Un cazador ha sido marcado. Y la marca que lleva no cicatriza jamás, porque ahora él es la presa. El valle secreto, antes santuario, ahora es un capullo de tensión. La cría, la última, ya no mama con apetito, no le falta hambre, le falta seguridad. Sus ojos, antes curiosos, ahora buscan sombras. Su cuerpo pequeño se encoge ante cualquier sonido. Todo crujido es amenaza, toda brisa, presagio. El miedo ya no es un reflejo, es una capa sobre su piel, heredado, transmitido por la mirada de la madre, por la forma en que se mueve, en que respira, en que nunca duerme. La jaguar está distinta, su pelaje espeso cubre cicatrices frescas, la respiración es corta, entrecortada, como si cada segundo despierta estuviera sostenido por puro odio. Su cuerpo ya no se mueve por necesidad biológica, se mueve por misión. La selva intenta reconstruirse a su alrededor, pero ella no lo permite. Camina como centinela, olfateando el viento, escuchando las piedras, tocando el suelo con la punta de las garras. Cada paso es un cálculo, cada sonido una amenaza potencial, porque ella sabe que vuelven, siempre vuelven. Intenta enseñar a la cría a cazar, a perseguir roedores, pero él no juega, no salta, se esconde tras las rocas, no porque sea débil, sino porque ya entendió que el mundo no es un juego, es una emboscada. Su instinto nació marcado por la pérdida de su hermano, por la huida de la guarida, por la noche de los gritos. Ahora el aprendizaje de la selva llega manchado de sangre y precaución. La madre observa, no lo fuerza, pero decide. Si la cría no puede aprender jugando, va a aprender sobreviviendo. Esa noche lo lleva al borde del valle, allí donde empieza nuevamente la tierra devastada, donde los troncos están negros por quemaduras y las ramas llevan cortes de machete. Se arrastran bajo el cielo encapotado. La luna no aparece. Todo huele a humo viejo. Allí, ella cava, con fuerza, con prisa, hasta desenterrar lo que queda del primer cachorro. Huesos pequeños, fragmentos de cráneo, una pata aún atrapada en una trampa oxidada. El olor es fuerte. Empuja a la cría viva hacia los restos. Él intenta retroceder. Ella lo bloquea. Lo obliga a ver, a oler, a recordar. No es crueldad, es preparación. Porque lo que viene no se enfrenta con ternura, solo con trauma. Lo empuja otra vez. Él gruñe. Por primera vez, débil, agudo, pero gruñe. Ella ronronea en respuesta. Aprueba. Luego cubre los restos con tierra de nuevo, pero ahora la cría lleva el olor de su hermano muerto, y con él, el juramento. De vuelta en el refugio, ella se acuesta en arco, envolviéndolo como muralla, pero no duerme. Ningún músculo se relaja, porque el viento cambió, el olor de ellos volvió. Se están reagrupando, y esta vez no son 5, son 10, y no vinieron a cazar, vinieron a erradicar. Un nuevo grupo,
más preparados, hombres con radios, con GPS, con órdenes, con miedo, porque el viejo cazador, el que sobrevivió, habló de más, y ahora quieren borrar el rastro, borrar la historia, pero la historia ya tiene colmillos, y respira, y enseña, y muerde. En el fondo de la guarida, la cría no duerme. Sus ojos siguen abiertos, clavados en la oscuridad, pero ahora no tiembla, espera, porque la selva ya lo aceptó como heredero, y cuando llama, ninguna cría dice que no. La selva contiene la respiración, ni los insectos se atreven a zumbar. La humedad se pega a los huesos como sudor de animal acorralado. Es la víspera, el día en que el viento se detiene y el mundo natural se inclina ante lo innombrable. La llegada de hombres con uniforme, con órdenes, con mapas, con armas que escupen fuego y control. Pero esta vez no vienen solo con furia, vienen con inteligencia. El nuevo grupo no trae cerveza ni risas. Son depredadores de segunda generación, forjados en batallas que no involucran presas, sino dominio sobre lo que aún resiste. Instalan sensores en el suelo, cámaras camufladas en los árboles, pulverizan feromonas sintéticas en el aire, tejen una red invisible de sonido y olor, una arquitectura de contención y destrucción. En el centro de la trampa, un animal herido, una cría de venado con las patas rotas y el hocico amordazado, colocado en el punto exacto donde convergen las huellas de la jaguar. La carnada vive, pero no vivirá mucho. Lo llaman control poblacional. El plan es simple: capturar a la hembra viva, mostrar el éxito, llevarla lejos, vender, estudiar, matar lento. Pero lo que no saben es que la jaguar con ya los vio. Ya olió el caucho de sus botas, la grasa de sus armas, el pegamento de sus etiquetas, la mentira en sus palabras. Ya recorrió el perímetro. Ella entendió el plan. Y más aún, ha decidido entrar al juego. En la guarida, la cría observa cómo se prepara su madre. No hay ceremonia, solo método. Ella se lame el pelaje con fuerza hasta sangrar para esparcir su olor. Luego se revuelca en barro y excremento de anta. Se borra, se convierte en sombra. Luego lame a la cría una última vez, larga, cálida, profunda, como quien sella un pacto, y parte, sola, sin mirar atrás. Al acercarse a la trampa, no ataca, espera, observa desde arriba. Los hombres la monitorean en las pantallas, pero Pez no ven nada. El sistema dice que está a 50 metros, luego 100, luego 200. Error, confusión, las señales se cruzan, un sensor muere, luego otro, porque ella los desactivó con la pata, porque aprendió. Uno de los hombres se aleja para verificar el cable, no regresa. El segundo lo llama por radio, sin respuesta. La tensión crece. El tercero se acerca con cautela, encuentra la cámara arrancada, y en el suelo, un rastro, no de huellas, sino de sangre, y entonces lo comprende. La jaguar ya está dentro. La trampa, diseñada para contener a la bestia, ahora es una arena, y la bestia es el juez. El primer ataque es un desgarro, un grito, un chorro de sangre que vuela en el aire como confeti macabro. El segundo es silencioso, un cuello roto con precisión quirúrgica. El tercero toma más tiempo. Ella deja que el hombre la vea. Su rostro congelado en miedo puro, no muerde de inmediato. Ronda, observa, huele. Y luego le arranca el rostro de un zarpazo. El centro de mando entra en pánico. Intentan ordenar evacuación, pero la red cayó. La energía se apagó. El GPS perdió señal, porque la jaguar cortó los cables, porque sus dientes no muerden solo carne. Ahora, muerden estructura. Cuando cae la noche, solo queda uno, el último hombre, el que diseñó el plan, el especialista. Se esconde en la camioneta, tranca las puertas, enciende los faros. La luz corta la selva como cuchillo sobre carne viva, pero todo está en silencio, demasiado silencio, hasta que aparece, encima del capó, los ojos clavados en él, los dientes expuestos, la respiración serena. No ataca, observa, y luego simplemente se aleja, no por piedad, sino porque no vale la sangre. Al amanecer,
La base está en silencio, equipos rotos, cuerpos dispersos. La cría de venado, liberada, cojea entre la vegetación. Y en lo alto de la colina, la jaguar se reúne con su cría. Está herida pero de pie. La cría se acerca, toca su hocico con el de ella, ronronea y por primera vez gruñe. Un sonido grave, un sonido nuevo, un sonido que dice, ahora soy yo. La selva escuchó, la jungla aprendió y el último viento sopló. No para avisar, sino para enterrar. La selva está empapada de sangre y silencio. El día comienza sin pájaros, sin voces, sin sol. Solo una luz pálida y sucia que escurre entre las ramas como pus. La selva está de luto, pero no por sí misma. Llora por los hombres que aún no saben que ya están muertos, porque vinieron con manuales, radios, objetivos calculados, pero olvidaron algo. No se entra en una catedral viva con botas sucias. Y ahora, la selva cobra diezmo. En lo alto de un claro donde los árboles forman un círculo perfecto, la jaguar está detenida, erguida, firme. La herida del hombro sangra en silencio, la boca seca, los ojos hundidos, pero no retrocede. Está ahí no como presa ni como cazadora, está ahí como testigo de todo lo que fue arrancado, de todo lo que fue violado y de todo lo que está por caer. Ellos vienen, los últimos hombres, los sobrevivientes, mejor armados, mejor preparados, helicópteros en el cielo, comandos en los oídos, tácticas estudiadas, perros rastreadores, drones. Uno de ellos dice, es solo una jaguar, no es un demonio, pero está equivocado. Ya no es una jaguar, es el eco de todas, la que perdió a su cría, la que fue desollada, la que ardió viva, la que murió sin ver nunca el cielo abierto. Ella las lleva a todas en el lomo, y ahora, a través de ella, la selva va a gritar. El primer disparo falla, la bala rompe un árbol, la madera sangra, la jaguar se mueve como humo, desgarra la pierna de un soldado. Él cae, gritando, pero el grito se ahoga en el barro. Otro corre a ayudar, pierde el cuello en el intento. La matanza no es limpia, no es rápida, es ritual. Ella no quiere solo matar, quiere marcar, enseñar. Por cada hombre muerto, araña un árbol cercano con sus garras. Una línea, un símbolo, como si escribiera un nuevo lenguaje en la corteza del mundo. En medio del caos, uno de los drones cae, derribado por una piedra suelta, o quizá por un ave que también decidió que ya basta. El ruido del helicóptero disminuye, los vientos cambian, el olor de la selva cambia, y la jaguar ruge. Pero no es un rugido cualquiera, es un llamado, no a otros felinos, sino a todo lo que aún vive, y todo responde. Antas irrumpen entre los arbustos, atropellando hombres en pánico. Armadillos ruedan como piedras entre sus pies. Una tropa de monos grita desde arriba lanzando ramas, frutas, excremento, no por rabia, sino por alianza. La selva, como cuerpo, se mueve. Las raíces se sueltan. Las ramas golpean como brazos. El suelo se hunde. La jungla se ha vuelto un organismo de ataque. El comandante intenta huir, grita que se retiren, pero ya no hay comando. Solo confusión, ruido, pánico. Un soldado dispara en círculos, otro llora, otro se arrodilla, pero ella, la jaguar, avanza, sangra, pero no cae. Pisa el pecho del comandante, lo mira, él suplica, habla de su familia, de ciencia, de dinero. Ella escucha, y entonces ruge, un rugido que quiebra el tiempo, que parte la columna del viento, que hace que hasta los pájaros muertos se muevan en los nidos. Un rugido que rompe a los hombres por dentro, no el cuerpo, el espíritu. Ella no muerde, ella destruye su fe, la fe de que todo puede conquistarse, de que la selva es solo escenario, de que la vida puede ser domada. Los pocos que escapan nunca regresan, nunca vuelven a dormir, nunca hablan igual, porque oyeron el grito de una madre que parió con sangre, amó en silencio y mató con justicia. Oyeron a la selva viva, oyeron al mundo real. En la cima del claro, bajo el cielo sucio, la jaguar regresa. La cría sale del matorral.
Encuentra a su madre cubierta de sangre y hojas, se miran, luego se tocan, luego, juntos, cavan un hoyo con las patas, echan dentro los restos de una bota y entierran, no por misericordia, sino por respeto, a la guerra, a la muerte, a la fin de un ciclo. Y la selva, por primera vez en mucho tiempo, respira. Ella camina, no con prisa, ni con dolor, sino con el peso del mundo en las costillas, la piel sucia, desgarrada, palpitando, las patas llenas de espinas, cicatrices abiertas, moscas zumbando sobre sangre seca. Pero sigue, porque ahora ya no es solo una jaguar, es mito en movimiento, es carne atravesada por memoria, garras afiladas con historia, ojos que vieron la verdad que ningún humano quiso aceptar. La selva tiene alma y sangra. El claro está vacío. Los cuerpos de los hombres fueron tragados por la misma tierra que despreciaron. Los helicópteros se fueron sin rescatar a nadie. Las señales de radio cesaron. La red digital fue devorada por el caos orgánico. Lo que quedó es susurro y muerte. Pero no cualquier muerte. Una muerte que enseña. Ella se arrastra hasta una piedra cubierta de musgo, donde yace un antiguo símbolo tallado con uñas de fieras que vinieron antes. Un círculo, un ojo, una garra. El dibujo de las madres que murieron protegiendo a sus crías. El altar de la selva. La jaguar se acuesta allí. La cría presiona su hocico contra su costado. Ronronea, pero ella no responde. Está débil. La respiración lenta. Cada suspiro es una despedida. Pero la selva no permite que se vaya en silencio. Todo alrededor comienza a estremecerse. Las hormigas se detienen. Las hojas giran en el aire sin viento. Un trueno resuena a lo lejos, sin nubes. Y desde la tierra bajo la piedra surge un humo blanco, denso, aromático, antiguo, el aliento de los espíritus animales. La jaguar levanta la cabeza. Sus ojos brillan. La cría retrocede, pero no huye. Él sabe. El humo envuelve el cuerpo de la madre. Ella no reacciona. Cierra los ojos. Y entonces desaparece. No como magia, no como desaparición física, sino como transición. El cuerpo sigue allí, pero ya no es solo carne. Es símbolo, es legado. La piel empieza a cubrirse de hojas. Las patas se endurecen como raíces. Los ojos, abiertos, se convierten en piedras negras. Y en minutos, el cuerpo ya no es cuerpo. Es árbol, un árbol nuevo, que brota en el centro exacto del claro de la guerra. Rápido, sólido, oscuro, con franjas doradas en las hojas y espinas en las raíces. Nadie lo vio crecer, pero ahora está allí y nunca más será arrancado. La cría se acerca a la base del árbol. Huele, reconoce, apoya la cabeza y llora. Un sonido bajo, grave, como un canto ancestral, como si el lamento del mundo entero pasara por su garganta, pero no dura, se aleja, ya creció, ahora camina solo, sin madre, pero no huérfano, porque ella está en todo, en el viento, en el barro, en el susurro de las hojas, en el sonido del río y sobre todo, dentro de él. Los cazadores nunca regresan. Los que lo intentan sienten que la selva se vuelve contra ellos. Mapas que se borran, GPS que enloquece. Sonidos que imitan voces humanas, pero conducen al abismo, porque ahora hay algo que vigila. Y cada nuevo animal que nace en la selva ya nace con la memoria del rugido, de la sangre, de la madre que se volvió árbol, porque la fiera no muere, se convierte en templo. Y ningún templo acepta ser pisoteado. Al final del día, la cría, ya joven, sube a una piedra alta, observa la selva y ruge, no como una cría, sino como heredero, como profecía viva. El tiempo pasa como solo la selva permite, no en días, sino en pulsos. La lluvia cae como renacimiento, el sol quema como prueba, la noche lo cubre todo con el manto de los que resisten, y en el corazón de esta selva que sangró y se levantó, él crece. La cría, ahora joven, ya no es sombra de lo perdido, es llama de lo que nació después. Cuerpo alargado, patas firmes, ojos oscuros como pozos. Ya no tiembla al oír ramas quebrarse,
Ya no se esconde al oler sangre humana, caza y más. Recuerda, pero no está solo. Otros llegaron, 3, 4, 5 crías, huérfanos de jaguares abatidos, encontrados en valles ocultos entre piedras y lianas, cada uno marcado por la ausencia y el dolor. No son hermanos de sangre, sino de sangrado. Se reconocieron por la mirada, por la forma en que olfatean el peligro antes del sonido, cómo avanzan sin ruido, cómo se alimentan sin prisa, masticando no solo la carne, sino el símbolo de la carne. Y el joven, el heredero, enseña, los lleva hasta el árbol, aquel que un día fue madre, fiera, justicia. La madriguera se volvió templo, el árbol, altar. Se recuestan a sus pies como discípulos, tocan la corteza con la frente, ronronean bajo, sienten la savia vibrar como pulso. Allí no hay doctrina, hay instinto transmitido como herencia espiritual. Esa noche, toda la selva se detiene, porque está por comenzar la primera cacería colectiva. Siguen al joven. La pista no es de presa, es de venganza. Hay olor humano en el límite del territorio. Un grupo nuevo, exploradores dicen, biólogos dicen, con GPS, tabletas, drones, con sonrisas falsas e intenciones disfrazadas de ciencia. Pero uno lleva un collar de colmillos, otro, una escopeta por seguridad. Un tercero, fotografía la selva como quien arranca pedazos con flash. Las jóvenes jaguares no atacan de inmediato, estudian, como enseñó la madre. Uno se revuelca en el barro, borra el rastro. Otro trepa a un árbol y salta sobre una mochila, rasgando solo el cierre. Una advertencia, un susurro de la selva diciendo, los vemos, pero ellos ignoran. Entonces, el juego comienza. La segunda noche, el grupo humano despierta con las tiendas rasgadas. Ningún sonido, ninguna herida, pero todo revuelto, como si una entidad los hubiera tocado mientras dormían. Uno de los científicos quiere irse, el líder insiste, son solo animales. La tercera noche, cae un dron, luego muere un GPS, luego desaparecen las huellas de los propios hombres, se pierden en la selva incluso con mapa. La brújula gira sin sentido, la radio chispea con voces que imitan las suyas. Pero no son ellos, son ecos diseñados, son voces moldeadas por la selva. Y luego, en la cuarta noche, el primero desaparece. Sin gritos, sin lucha, solo un colchón vacío, una linterna caída y una traza de sangre llevada hasta el río. El segundo intenta huir, pero tropieza con una rama que no debería estar allí. La rama tiene garras, la rama muerde, la rama desaparece con él. Al final, solo queda uno, el del collar. Está herido, no por garras, sino por miedo. La selva respira a su alrededor como un animal gigante. Cada árbol un ojo, cada hoja un oído. Corre, pero el suelo lo hunde, el aire no entra, sus propios pies lo encierran, y cuando cae de rodillas, sudando, llorando, suplicando, aparecen los 5, los huérfanos, los hijos de la selva. Lo rodean despacio. El líder se acerca, huele, apoya el hocico en su frente y ruge, un rugido corto, bajo, educativo. Después, no lo matan, lo dejan ir, con la ropa rasgada, el rostro marcado, el collar roto y una verdad grabada en el hueso. La selva tiene memoria, la selva tiene crías y ahora tiene doctrina. De regreso a la civilización, nadie le cree. Dicen que fueron animales, que fue fiebre, delirio, pero él lo sabe. Y lo peor, ellos también saben que él lo sabe, porque por la noche, en cualquier selva, en cualquier rincón del país, los rugidos se repiten, y quien los escucha nunca vuelve a dormir igual. Ya no son rugidos, ya no son gritos. Ahora, la selva susurra. Un sonido húmedo, cálido, profundo, que se desliza por las lianas como veneno de serpiente y entra en el oído de quien se atreve a pisar donde no ha sido invitado. El susurro no tiene lengua humana, pero quien lo oye, entiende. No con palabras, sino con pavor. No con lógica, sino con el cuerpo. Ese escalofrío que sube por la espalda antes de un accidente, el presentimiento antes del disparo, la certeza antes del abismo. Es la selva hablando, es el pasado respondiendo.
Las aldeas cercanas dejan de cazar jaguares. Los ancianos dicen, la madre ha vuelto. Los chamanes ven el cielo cambiar. El chamanismo murmura una historia demasiado antigua para estar escrita, la de la guardiana del verde, la sembra ancestral, la que se convierte en árbol, se convierte en piedra, se convierte en silencio, pero nunca en muerte, porque ella no muere, ella circula. Y de pronto aparecen informes, en ciudades lejanas, en laboratorios, en haciendas. Científicos dicen haber visto huellas en zonas urbanas. Cámaras de seguridad captan ojos brillando en la noche. Agricultores despiertan con vacas mutiladas, pero sin que suene ninguna alarma. Un dron de la policía forestal desaparece en vuelo y cuando lo encuentran está cubierto de barro, con marcas de garras y una flor roja creciendo entre las hélices. Comienza el pánico institucional. El gobierno exige respuestas. Envía una nueva expedición, pero esta vez no regresan ni los radios, ni los satélites, solo una mochila flotando en un río, con la palabra «vuelvan» escrita con carbón. Al mismo tiempo, el pueblo empieza a hablar. En el mercado, en la radio, en las redes, aparecen videos borrosos, voces temblorosas, canciones interrumpidas por sonidos inexplicables. En uno de ellos, un locutor dice, «Interrumpimos este programa para decir que ella viene», y la transmisión cae. Pero lo más importante no está en las pantallas, está en las piedras, porque un mes después aparece una nueva roca en medio de la selva. Nadie la vio llegar, nadie la cargó, pero ahí está, cubierta de musgos, grabada con garras, un mural, contando toda la historia. La piedra muestra a la madre jaguar, muestra a las crías, muestra a los hombres con armas, muestra el fuego, la muerte, el árbol, el regreso, y en el centro del grabado, los ojos, dos círculos negros, profundos, iguales a los ojos de la primera hembra, y debajo una frase que nadie lee, pero todos sienten. Quien se atreva sin respeto será educado con dolor. Los indígenas bailan alrededor de la piedra. Los niños escuchan a los ancianos como si escucharan truenos, y los animales se acercan. Osos hormigueros, armadillos, venados, caimanes, todos miran en silencio, porque saben, la selva volvió a ser indivisible. Los 5 jóvenes jaguares, los huérfanos entrenados, ahora viven separados, cada uno en una dirección, cada uno en una frontera, cada uno guardando un límite de la selva, y todos ellos, por la noche, bajo la luna llena, se detienen, se sientan, miran al cielo, y oyen el mismo susurro, un llamado, una convocatoria. La madre jaguar quiere más, quiere que las fronteras crezcan, que los humanos aprendan, que el miedo sea sembrado y que cada árbol tenga ojos, porque los antiguos ahora hablan y hablan con furia. Ella es leyenda, pero no leyenda como les gusta a los humanos, con inicio, desarrollo y fin. Ella es ciclo, un fragmento de eternidad que sangra por las grietas de la selva, se oculta en las sombras de las hojas, ruge por los corredores de la noche. La madre jaguar mamés ya no existe como carne, pero jamás estuvo tan viva, porque ahora no habita un cuerpo, habita un continente, y todo lo que es verde, todo lo que aún late sin asfalto, le pertenece. Dicen que en noches de cielo oscuro, cuando el viento sopla al revés y los pájaros callan, ella aparece, no como fiera, sino como presagio, un sonido en la maleza, un reflejo, una gota de sangre donde nadie pasó, y enseguida, la caída, un cazador que desaparece, un tractor que arde solo, un dron que se desploma sin causa. Nadie ve, nadie graba, pero todos sienten. Los 5 huérfanos ahora son adultos, jaguares completos, líderes de zonas enteras de la selva. No son solo guardianes, son focos de expansión. Cada uno enseña a otro, y ese otro enseña a uno más. No matan siempre, porque la muerte es resultado. Antes viene la enseñanza, y lo que se esparce por la jungla no es solo miedo, es respeto, porque la selva volvió a tener dueña. Y entonces, algo cambia.
en la frontera de un latifundio donde el concreto devora árboles y el ganado orina sobre raíces milenarias, una construcción se detiene, no por quiebra, sino por agonía. Los obreros reportan visiones, escuchan gruñidos saliendo de las tuberías, aparecen huellas en el cemento fresco, las máquinas se apagan por la noche. Una mañana, un ingeniero despierta con el rostro arañado, sin recordar nada. La empresa retrocede, cancela, porque algo está advirtiendo. Y la advertencia va más lejos. En la capital, un político que defendía la casa es encontrado encerrado en su propio auto, en estado de shock, no muerto, pero incapaz de hablar. El único sonido que emite, una y otra vez, es un gruñido ahogado, como si tuviera una memoria atascada en la garganta. La prensa intenta silenciar, pero los videos se filtran, las fotos se difunden, y surgen nombres: la madre de la selva, la diosa de las garras, la maldición moteada. Se convierte en mito moderno, pero la selva no quiere mitos, quiere distancia. En la jungla, el culto crece, no entre humanos, sino entre especies. Animales que antes competían ahora comparten territorio. La depredación entre pequeños disminuye, porque el miedo mayor unifica, un respeto silencioso por el orden que nació de la sangre. La selva se vuelve civilización sin ciudades. Y entonces, un helicóptero militar cruza el cielo. Viene a investigar actividad hostil, un último intento de control. Traen especialistas, armamento, tecnología. Pero cuando sobrevuelan el claro donde se vio por última vez a la madre jaguar, todo falla. Los instrumentos se vuelven locos, la comunicación se corta, la brújula gira sin parar, la hélice se traba. Y lo último que graba la cámara es un par de ojos dorados desde dentro de un árbol que respira. Corte, pantalla negra, silencio. Al día siguiente solo encuentran los restos del helicóptero, vacío, seco, como si nunca hubiera habido nadie dentro, y en el suelo, en el barro, una única huella, enorme, precisa, solitaria. En el centro, una flor, la selva. Cerró el capítulo, no por venganza, sino por superación. Y ahora, quien camine por ella, debe pedir permiso. Debe andar en silencio, con la mirada baja, con el corazón limpio, porque la madre jaguar sigue viva, no como fiera, sino como maldición, como ley, como espíritu armado con garra, y quien no entienda, aprenderá, con dolor, con pérdida, con el último rugido,